Echao Nangkhibadagi Khoi Loibasing Khudongchadaba Maiyoknare. All Manipur Beekeepers Association Ambana All India National Bee Board NBB gi Lifetime Board Member TH Joy Shana Maitaiga Loinana Handak Imphal East District ki Maiba Khul Mongzam Koirengai na chingba khungang singda Khoi Loibagi thabak tawriba lawmi singna mayoknariba khudongchadaba kayagi matangda koina chatuna yengsinkhre yengsin khongchat aduda tongan ba khoi yawba upu chanirom mang takhiba thengnaki ambagi Vice President Ngangom Khelemba Association asagi Assistant Secretary H Follow Secretary Dr. Atom Sunilana khungang sing aduda handak akiba fanglaba ising ichaw aduna manghankraba khoi yokpa lawmi sing adugi fibam yengsinki tamthiraba ichaw aduna khoiraya laba khoi makol kaya marum tumna manghanki ising kangthakraba matungda masing thingamdraba haying khoi kaya marum siduna chaithokduna leirambasu thengnaki hairi Echao na manghan takhankraba Khoi Loibasing gi mateng angamba thakta association asina pangnaba hotnagani haina ambagi treasurer W Dinamani na phongdokhi Khudong thiningai oiraba matam asida Khoi Loiba lawmisingda tengbang potlamsing pinanaba akan mathabak paikhatli haiki Handaki Echao adu khwaidagi laibak thiba amani maduna Khoi Loiriba lawmisingda sathina mangata mayokna halle haina mahakna phongdokhi Handak Imphal tampakta thokiba Echao asina haying khoi masing ka hena hanthahankre haying khoi mahumda leiriba khoi machasing tumna manghankre Matau asumna haying khoi gi masing ka hena hanthakiba asina aikhoi gi akoibagi saktamda achouba chaitheng mayokna hangani haying khoi sing asi pollination gi dama khwaidagi maruoiba thodang lauribani maram asina pollination haiba asina biodiversity amasung agriculture gi hiramda achouba thodang lauribani haina yengsin khongchat aduda Dr. Atom Sunilana phongdokhi haying khoi masing hanthakiba asina lamdam asigi lawmi singna puthokliba pothoksu hanthahalagani haibagi mipainaba leiri masigi su mathakta biodiversity food security amasung ecosystem da achouba chaitheng piragani haina mahakna nungnangba phongdokhi